ilito pan India ke Republic akan adet pugi pula Republic adet pula te lage Jakong ke rat ang along sidolo rat along Jakong ko hodai ke election hut munit ilitum Allah itum cingwai po la ilitum Allah si hada council along tame assembly along tame ba parliament along tame kam claim yun po kitok kelan lam kacidan dun ason claim ka selam dun lakadowi anta itum kacong wai amunit si hada kam claim nun po la alam itum Allah kang wai aja kong itum melong si dolo rat atum melong si la helo jakong ke rat atum melong si dok pui ning hang lo te hinodak munit Allah ilitum Allah kar jab dun bang yong si hinodak pulo tante ning kan phopi alam phan lar phak ko ki lar ge vote pipedet ko paperemdet ko akapre kan invite rong ko kerem ko kuno kerem ko lete ning oil lagi seta red pipedet seta chok alang ipan invite vedet ko kuili sige pusi me invite vedet ko monangi de alang li yong se ako metusen ko lete lapan ako invite yi meni mo pi seta non ke la inu pan le ingwai na akapre ke ku itum chingwai de ti kilo la hello election ke ka chingwai apor ko alam ke do il ka chingwai nahi ke itum Allah ka parjap dunja pat la si republic de rat atum hanja kong ki pige rat atum bang vote ki pira Allah ka char ka chingwai dia pan aja kong do ko aja kong ki pi la hello republic de non itu mata ram lote la per aho alam lage la potsi la constitution ke to ateng pen ilitum karbiang longta ba di mahasauta ilitum ke mesen ya pan ko pisi claim nang poma lai hui ka chingwai ya pan ilitum abang pan ke ilitum pan abang ke la 6 schedule ilitum pan ang pitu det lo labang so a 6 schedule along pulau nang tu met hang le Allah chingwai nun lapen Allah ke chingwai ita aronda nang tu met hang le selam nun putulo da andeng pihini andeng so proxy along lapen prok along pulau nang tu met hang le aronda selam nun athema rat munit Allah kang wai po mat akapre katum na invite pirong pulote la ke ilitum majakong galidet ko ilitum methang si chingwai ni ane methang chingwai pulot tante hala aron da methang si selam det nai la si government aron selam unlo the seta government aphan ke Assam government da India government da selam thek lo setalang itum silam lesi itum council bansi aron che selam no kuit pula athema itum gel dakan republic det ina itum ki la si hala 6 schedule ka selam hota la inglo marat itum ke republic ko hala america ke do red india na tumason ko dakipur la to ke republic arecho pura ajakong jahar jak barat kapugali recu pusita rat atau aning ke hang ating men si recu ta kang wai lapu ilitum karbi atum dia lapu recu kang wai ta rat atum si kang wai ti rat atum pulote halada rong hang rong bong along pin pomar atum si acho amonit ri damji acho monit ri po la si richo kue pui acho mone kiri pen kelong la posi richo itum invite ya kikilo
la sila itum karbia ang long ta parliamentary republic pusi che thang lo elitum panta ante non alam ke la pulo pini arni ka che thanan ko alam bang ke elitum hal bang so aron bang silam ledet lo itum council along member ka chingwai jiapan member kilik jiapan itum aron bang silam ledet lo da aron nang than nang pilo six schedule ang ding pihini ang ding so troxy along pulo sita ilitum che silam ledet lo lapot si nilitum theklong lo ba ka bahaduri alam kalilo eni che pe the ko alam lilo arnam nagarap pe na jo neli cheng lo ha ningkan surhini aprang ningkan surhini ahut ningkan surhini ahut neli ha poprojar disi ke do hut lang hala suhut pensi neli tum seminar claim bom seminar hala bang suhut ke claim atumi heta ye tong lo Dr. Dilip Kathar lapen Mr. Dhon Singh Kramsa lapen Griffin Timu lapen Firoz Inti lapen ke Monus Ronghang lai hui tumpe dilitum seminar along claim lo ha de hamren batahini claim lo dok muka arong taru arong dadak ta claim nam lo dongka ta claim lo batahini dipu da batahini claim lo la sonsi along claim lo la benke la pidet ke haru surihini ra grace yan ingkan benke arsik jit pen da karbiang long nang claim lo la pen claim lo ke jengko ke HSDC pen CPIML tum pachelang pet nangi po bang si neli phan nang kerap do na tum jasemet nang pulo la pen neli ta hala CPIML pen ASDC ko pachelang pet je apa neli ta jasemet claim do lo apa kalang lo lage jasemet claim do lo leader dom phan ko pachetong ra an ko pechurap pet ra chingwai la so kam ta claim lo la pen un lo ha pike mo sita ilitum hala sik schedule bang pangtang nang po bang ke kadoi nang che kroy dun de lo athema sik schedule pulo de la ke inglong so phan ku si jasme tok thi mo ko jo amat inglong so phan ku ke tok thi akam claim lo te hala inglong so arat ka dia tu ke che to ma bang aning dok de ji ko ma si HSDC tu ta la banggen nang ningye dun o ede lo sikirul pangtang nang kwa banggen nang ningye dun o ede lo la masi la phike nelitum surihini ra great rock aning kanpen seminar aku do thulo hanjang langso bethe jasemet hanjang langso area seminar do thulo dak di phuta do la pen ke Angdeng pihini angdeng so troxy ateng pen aron selam nanggi election ka pedo council election na ba council election ka pedo lapen council a election apan voter list ka selam aron council tum selam nanggi pu nilitum ipu pisik lo nilitum matha ke chengko ke hala so ke council tum apan la chuning rilo te aninga rong o pusi kitin aninga rong pen aron da selam po pusi kitin nilitum athema alang litum le adai ka che en hup nangi te kali alang litum punang po alang litum ki puji ke bangkar bi inglong arat tum pu wa sin lum klem nang pok lo pusi alang litum ki punangi ki pulong pop ji pot alang litum klem po pusi mathala amat claim clear lah. Claim clear pia pot nama. Akhirnya hala political aja kong abang ke kecil tu melong liat lo la suara abang ke. Labang suaron
harukrisir kebra phok kebra hini aningkan si kasalam petang det nahi la ange phok kebra hini pe nili tu kaning ye tu ke cheng ke non harukri kalalo harukrisir keb ra proxy keb malom mesin ni tum cheng tu lo 2011 kali lo suri hini ra ningkan grip home malo kalang lo arta bange troxir kep malo ana pi an lo lamasi council arta bange ningkan troxir kep ano troxir ba trokebra sir kep trokebra ner kep arta na la suang bom ningkan trok ner kep ang bom ningkan trokebra ner kep ang bom kecil tum aja kong nang long lok lo ilitum Karbiatum just semet ke karbiatum elitum political aja kong ka cini ne pona cini ne lo la bange pudam o nang ne lo ba pudam o edat sita chok lo cini ne da posi claim ke da sata non ke ka cini tu hodam bange ke tum nang pleng tu hup lo non bange cini sita phere tu nang kok lo ke tum mansi emetang ing long arat kache raya pan emetang si non ke phere tu nang kok lo ke chia dom han phere nang kok lo la an he kache plan la an lo an si 2017 aning kan ke nelitum high court case claim nang kok lo athema council ke claim le dat lo hala council ke claim clear pot arengang se ba kakong long la he hoi an ta claim lap lo ya ta claim lap lo seta karkum kakong long la an ta emetang ki halai hoi ke drama ki claim la pugani seta emetang hala gandhi ki pu mahatma gandhi ki pu ke claim ite emetang chipi sung nang ya la si hala emetang ke chipi sung ma pansi ni tum Jasement claim na. Setahala higuita elitum man alia redala. Non alia itu ke pilon teh. Dan itu ke Republic popot rat atum ajak kong pensi non ande claim nang po. Rat atum ajak kong pen kang wai amunit atum ke claim redala. Ande non rat atum si cini nang po. Halabang so munit tum ke henolo kucini nang po ben war pitra ba alang litum phan ke ingwai vedet ra non aka prek la ke che inglong arat tum phan ka chingwai ya phan inglong arat tum phan ajak kong ke pi ya phan la rat atum si claim nang po pula la sine tu 2017 aning kan ke halabang sohut surihini ra kretroxia ning kan ke nilitum 24 plus kudolo 24 plus ke election che dan lu nang nek pukok lo aja tu che dan lu de he no po bang ni ta chini lo che dan lu nang po che dan lu nang nek pu ki pu dong ong nak la aso alidar tu ama che dan lu ne de lo ama si ne dong hala election e sek ke rat atum apan kapachini election ko pima belapen election alam cinira ake me phan kang wai tegi la phan ing wai non pule ke puji kali mute ake me moni phan ing wai nang ji pura itu rat apan pachini lo na pusi hala so aning kan bangai ching wai lo la pen ni tu aja ka tu kado ye nang claim dun de la ta non amen punang kok lo neli claim lo la pen ke long son ing jai nang claim dun lo depend rong pi nang claim dun lo Rita Kram sapi nang claim dun lo lapen Dhon Singh rong hang nang claim dun lo lapen elong ni ke anu kapre ka tum ta Albert rong hi alang li tum ta nang claim dun lo setahan lamang suhut election hot nang claim dun o unedet la ke claim ne ke bang ke thoma no manga Dhon Singh rong hang ake hai non ke alang li che wai at lo alang li nang claim dun lo
ha hiti along ni tu ka prosar seria rocket lo sia ve det kanyang ning ciklojon phoge ni taneli sia ve det la ben rita kram sapida at sia ve det lo ciklojon trop ke alanita la son rita la ta claim nak ko ante ko pulo pusi la 2017 aning kan matlo nelitum high court case claim nang ko court le dak ke to ke dolo seta la an parta high court le papi pu nang anke council dum ta kroi pobo pula neli tu ma thake high court order do kok lage yo ko marli to claim na pu po bon pula ma thake amasi neli tu high court case claim ha Guwahati high court la pen Guwahati high court ta pulo nang tu aron silam nangi sik schedule ateng pe pula la anta council la rat atum kang vai amunit atum la aron ta ako silam tu kedet la high court order do anta claim kedet la non anta ilitu cethan bong nan ko ne li ka ningji o lo ko rat atum ai ni hak ko la so lam bang lam ter ko sita la jong si lam ter ku mas atrong lo te la jong si karjun ai ni hak ko lo dang te mo pita ilitum apur ki mota cicini neret ko an ilitum claim lo ma arona tengpen constitution na tengpen republic popo republic a tengpen itum claim lo unye det lo la pen non ke itum ki unji apan election hot itum matha krang nang ni pu kamathaji la puson akachini rat atum jong si chini nete aku sung tu bong yang elik. Kang wai ko komar phanwa nang tum chini ne ning hang ling vai no. Seta kang wai nai ke la sik schedule ateng pen aron silam nangi constitution ateng pen aron silam nangi la pen constitution ateng pen aron sik schedule ateng pen kam claim nang jik pu ki pu tom ban si ing vai na ko. Nal. La song bong do yi election ke hai ji nong atu nang ninje dunji silam nai tu angela sona bangke lata ratatum amunit a or adura bang lana ko la ninje ko maning gali la ninje ko maning gali lata athema ni tum APHRC non ing tangbo mama penangan atu ha ke cheng hut penta election ke hai dia phat APHRC long nang join du na tum du lage ili tu political party ke ning hok tala pulo kado eta pulo che thana ling sita election ke hai det na yelang pulo la so lam mang ta ning ki bina ko ra ta tu election ke hai chakta chok chelang election bang ke hai vek nang po athema itu ni republic a det pinang lo Ricu lagi kacari je ali det ke rat asum si cari ji lapor rat atum kacari pula de rat atum mabang si cini pe menang ko boisa picho ama ba alam dok jin ma ko bang ke makanan ne lo ni dum aron alam ke thana tum ke lam pe dok jin ke than ke khelo lage aron alam ke lage kacini da sung krung po than wer late ka meki thuji lage thek lor along lo apu so jingi meki thu rong ye la tu ge seta dog jin alam aling le ili ra tunda aku karju thunan ji ka hilu ko man arona teng ben ke than wer la ban juno dak seta la si karju na ko athema isi alam ki pudo ahok alam ka ninje bangke ahok alam ka ninje ke inut vet jimene ong edet jimene ke ong atung ke ahok he alam si ninje barat jimene anda hala ahok he ka ninje tumbang ong nei lo pomat hala si ahok lo pu ilipun e
Akicok ahok alam kan ninja tu bang ong epiki meni setelah lo ahok lo. Anda lan jok takalilan. Ahok alam bang ke jok ta ninja tu teden jimeni. Jok ta ninja tu teden rapor laki ahok kalilo pupun ahok bang ke jok ta ninja yeden jimeni setelah lo ahok lo. Lahelo rata tum ke sini nai. Lapen kado me dan ninja per rapor laki ahok lo pu makaji meni. La takali. Kado me ninje pera posi la ka ahok lo pupun Kado ko me ninje pera bang la ka ahok je plan de tathe. La posi ratatum ka chini nanji ame thansi ka chini nanji akama bang so dak binong. Jong si ilitum republic adet. Election ka pe hai pen ka cari adet. Kapincongi pulo tante lagi demokrasi pulo lagi munit atum rak atum si cini o nanti hak ok cudun long lopot kali lapen ke hala mohila somiti atau pan sanction picom com lo pot kali form nang ron o lopot pot kali non form ke ron tir anghangya a form ke pinjanya ali ke doji mo pi pitulak pun nepi ni sini dia no. Setelah mon election na lopot, nakali lopot a form ke ron, cetu, muni tu a form ke endu. Lapot le ili ahok lo puun kali, lale ke meji pu kali. Ili tu election hot kama thanan dia bangke. Amunit ahok alam ningje lo, lapen ahok alam kan ningje lo. Ron alam pensi ningjelo ma, six schedule ateng pensi ningjelo ma, constitution ateng pensi ningjelo ma, labang si ilitung kalando nangi lapen amunit a ora dur ko pilo, labang si ilitung kalang nangi, a ot ko sono. Alam dokloy alin kali la solam mangi punan ko ateke, elong adim do Yahudi tu Jew tu kitab long kitab do piru ya bang si arlo so pan pacu bedam lo alam dok lo amala piru ya bang ke piru ya bang alam dok ko amat hala arlo so bang ke hala bang si kroy dun dia arna alam bang ke dok de arna ipu bang ke chori day pulau ipu lagi chori day ili tu ngejata ke cukang tum di tiga di osomar tu manta chori pulau telah bagi chori nam ni ke intung ko la son ke plan dok o son ni nampak eklong ko amat hala arnam ipu kambang ke ahok ke pumata turong la pen hala pirui ipu alam bang hala bang dok loy dok jin or alam bang ke hala bang kroy dun turong amat ha pi ke munit atong bong kiti nang dokok le pusiala tung ipu Yahudi atong akitab lo lasi non ini tung kacini nangi ke lahelo ante election hai vek na lang pula ini tung kipu election si ke hai nanji pula election hai dia tu tenang ninja aling claim aling tambe pacu beja si tambe ha apa claim wrong nangin ke ha aling claim wrong si tambe ninja le ar di si het itu India pua a party a group along indo monit son ninja le neli tu aja tu meaning dok dun tepik le la ba itu opposition party aja tu mangning dok dun depik le neli mata ning dok dun de o le la ba election si ke hai na lang ke itu karbia tum bangke labang soalam helongan ninge be election si hai na lange pro apran ke de amat election hai po itum ke hai dia pan ajak ka hin nota claim la po ninge la po pa chu be la po jat po ke claim dia ka chong hi ben ta chi pe hai po ningkan trok si ke bra ke thom dam at lu son karbia tum election ke hai bom lu Kuman ni atum ke hai bom lu election ke. IPHRC atum mga hai dun tu tepin lah.
APSL sipen ke thura ka haidun puke raidang inti inut betlang duar baburi constituency pen inut ta haidun dela ilitu APSL sipen ke hai bom lo hala ka pre ka tomba teta election si ka hai nei ke apran ke kupo hai det ko pa chu be ka chong hi pen hai det ko seta amuni ke or ke hen nda ke di aron chini ne ke di aron la be ning ke je hala tum lam si ke than tek chot ka ning je lam ke than si ke tek chot ana pe dog jin alam ke than si ke tek chot ana ama non ni tu ke je plan ke pilo lo ri kep ta ke che pan chi pi de ana tu no nge pu dun de la pen sing schedule long paragraph 2 anding pihini anding so proxy pen election ka pedo la pen voter list ka silam aron silam nang jipo bang e putu the de ama ponjat aron pen le la ponjat aron pen le election pedo rom ana ku claim to wrong lo ponjat ke la pilo la ke wrong ar lu alam de ka pan ga li la ke wrong ar lu am mei along bang thu kang waya phan na ke gong bura kang waya phan not ke hoba poti ku si pulo hoba poti le pen hodoi shop ku si pulo la kang waya phan chot anak la ke det apan kali la sik sidul bang la ke det asu apan bang det ku ke pi kang yak lan det a room si area pu da do ilan along ri pu da do ilan det are losi arong pada tu ilang, amuja pada tu ilang, sarkul pada tu ilang. Nanti la penke la ka sabta ke tonte, seta non ili tu election si ke hai nai ke pupo, pacu ke ka chong hi pen pe hai po. Amat kijut ke je plangi ye pilo, alang litu kama bang claim ke kedet po. Arong da chini ne, la pen claim intung tedet po. Atema ka pa chu ben ka chu hu chu hi ben los ki hai ki lo kan te amen ji pa amen anong ji pe do i lo kan te anong ji pe anong ka pa ji thang ka kam alang li claim lo kan thala tu ante non hai det lo ang mo ning kan po pita ko hai tu in tung ila hai tu in tung ila nga pot a ko pa chu be pa chu ke chu le po chong hi le po poi sang an chong hu po poi sa bui hu po meningkan po pikir poi sakeron akam pai aku claim tu lepo son claim bom amat non ke itu karbiatum haru krisir ke pra poke pra isianing kan ke bang haru amuluk ang bom karbiatum bang trok ner ke pra ner ke do 88% do bang haru ang bom pen bang krihini ve akapre ka tungi do ke karbiatum karbi ka hige bang krihini ve lapen try bela tumpang rumpet ke bang pharo amuluk ang bongpen bang trok sir kep ra trok do 96% do ke che tum bang phive alamang so pharo kresir kep ra poke ra isian kan sita hala alam dog jin ma election ke chepe hai lo aron pen ta kali thanda ali ka chong hi pen kacang hu pun dia pikir angkat cuma itu ni cini tu dia lo koson no kacang hu tak rada tu bangke la pena jo alam tu siapa hai lo la pen non ke det abangke vir tak lo non bang haro bolok ang bongpen karbi ke bang thom ke pra sir ke pasi dulu angke itu ke karbi adet ke kai kang tim ku bom lo kai kang tim ku bom lo Karbiang long day, butai itu observe bom lo. Cepet tipu bom lo, karbiang long day. Ang long abang karbiang long lo mere, amunit abang karbiang tu kan leader lo. Jadi law of natural justice pena teng lo te, karbi ang long avelo non. Kompuson ni kabenjen no. Athema rat atum pan pacu bay pen chong hu chong hi pen si oi sa ke ron pen si phak ok pe chu pen si pe ni ke ron pen si alang li tum che pe hai lam dog jin kan ning je pen si a ho alang kan ning ye ba kali dog jin alang kan ning ye ba a ho alang kan ning ye dog di la tu ke thek lor alang lo lagi dog di lagi
Aho lam ningi ke dog de chot kali aning ka chi chu hagi monit tu. Cuma sadun pe mi te. So monit ahok seta ningi nang neke puta pun tu ilang aja ato mangke. Ili tu monit tu ngela ko elo. Charju nelo ahok lam ka ningi pulo te. Seta ili tu ke edet sigivir po matinon. La posi ili tu bangke ahok alam ka ningi dog jin kali det meni. Lao pansi ki kroy nang ko. Jongsi nang det chepe do ilang kulo tante. Athema law of natural justice penke. Karbiang long huwe puite. Bang haro muluk ang bongpen. Karbiatum ong nay sita. Bang hokebra isige do vek nang ji. Non ge bang hokebra sirkebet lo. Ano lagi karbiang long kalilu. Amen si tok bom chotanat lo. Hala kecil tu ni cini endo lagi karbiang long kali lupu. Mungkin lo macam itu pandang kuda itu tidak lo. Men ani cihak dia pada itu ta men emik perangdak dia pada rong so anta. Hala tu mana Allah amik kapi perangdak dia pansi kecil tu mungkin lo anda karbiang long pun aku bom lo. Aku di sini la karbiang long pun ni ko alam tanang kelak lo di ku district pun punangi ko alam tanang kelak lo. Bang puet lu, lapen nonta utor borbil ben kopili, lai hui ke lake karbiang long pa bang pupelo, kopili ke lake mini Bihar pusi bang puet lu, lapen hapu utor borbil nanti ke bang bongo bumi pusi bang puet lu, lapen non itu lam dog jin atum alida alam arjubom penamat halatum han pe hai bom lo ahok alam bang itu mathati det lo ahok alam bang han ge tum ardi pi pe det lo la pena jok pilo manon ke plan non ke bang ji MP election jongsi BJP atum ako hai tu thor pulo tante Representation of People's Act arondo. Hala Representation of People's Act along si tribal area, scheduled area pan reserve po alam hadak sige tongdo. Non hala bang soal law bang larpak po. Larpak po ang kaili tu hauraghat IMLA ke lage bongo senasi turvek po lage teknololo pen hai det po. Kape hai dia pansi bang delimitation hot hauraghat area bang pethe barat lo hala la karbia birudhe ki thurjia tum ang se hadak jasemet pang room lo halang itu man ka pe hai dia phan bang han deli pen se nai claim dak ili tum ka akam kali bang ge la hele itu ke chelang nan ko itum han ge dak itum dipu ke do karbiang long ke do tum le che claim che te upai velo dak Bahkan Delhi pengen klaim people. Setelah dak bongo sena tu ampan Bihari tu ampan ke bahkan Delhi pengen klaim pi hadak tak ong sulah hadak si ong tulang Allah tu munit tu ke hadak si ong tulang lapen ha secretariat along minister tu prime minister tu office along antah hadak tu munisi do ulang IAS officer IPS officer antah hadak si do ulang ke klaim pi tu do telefon mendak tu lo ada cak hadak tu klaim pi Delhi Ili tu mga telefon kali lo. Hakasi tong nami pula de ili tu permission siang tu na lah. Permission hang de pen poisa ko na loma cirina lah. La pen poisa long de tiket long ima long le ta cirina lah. Tiket long tu de ta Delhi ko na loma ke do nam na ilang tai tum ciri tu na lah. Itu bangkit. Koma kapan sige tong ra na pi lut chok long koma la ta ko hadang ma atu sung utulah. La si itu bangkit. Dak yong si karbiang long yong si jalan pemimete. Itu akim menne amune datum pan yong si invite vete il tu ma det verbo. La si karbiang long ni rata tum pan kapacini kang tum ke la helo. Ne rata tum mong ni yebom lo. Aku pini taka ni ye tu kang tum ke la helo. Karbiang long ke itu kedoan karbia tu aot abdur si kecelar nang itu mabanghi. Aot adur si celar dan ni kasaur pen aja tum pulo inghan kacing lupen si politics claim nangi pulo
Ini tumbangge lake punolo. Inghan kacing lu pula te pilo lake ki join lang lo election ki do bom ho ke lake sik sidul pen claim nang yode ko bom po election ba hai det la te pilo hala BJP atum nong si majority te hala dak nang dun no nang phan CM nang bat po EM nang bat po pula te ha BJP long dun jui ko la pen kali te lan cho tagali na si itu sidul ben te dana ho ku bom po poisa ke NG ke ha ruling party BJP long pen lo poisa ke en bom po la pen si alang li claim i bom po alang li tu son do kong ji men ni do kong ji pu ni tum ili tum ma thanan ko athima karbiang long e son do ver la do ver po si itu ma det ke ver la po si ti ek alam ben itu ninga chi binangi ke la hello itu karbiatum ke doan arat tum si a ot adur si chelarni la si kitab long ta pulo a ot adur mesen a mulu ka tum yong si pleng set lo pulo tante hala mang so adet ke a mandu komat adet ma a ot adur mesen a muni ta tum do o pulo te ong na pulo tante hala mang so adet ke a mandu sita a ot adur kahit no tum yung si omuna adet ulo tante halak adet mata amang api ande no itum celang senang cipunan kok lo karbiang lo me karbia tu me pik karbia adet ke me pik puge jok tanang je tante no ke itu manke ili tum hange name je thang ke pilo lage ne lile ke pu alam ka lilo kitab along ke dolo ajir ding pilo so kitab ke tokta la penitum LP school long porhe long lo mikir okora karbia tele lupik ada kata ketok chot kali school long sing pe than lagi master tu anda thanang lo master ni tu anda thanang lo osomar tom pa neli mata porhe du long lo ante karbia tum kacelar nang hitang hangjang lang itum pan mikir okora mikir suka puna pe tok long ni komantu pen la komantu lon te la sili tu ba bor inani mikir suka puna pa tok karbi suka puna pi pulong ni karbi atum a ot adur me o puna pe tok long ji komantu lo ili tum nona mata un e ot adur ka che la ke a jirding onan hi pugadi inut amonin a ot kereng tik anta a order dur celar umlang ili tum a order dur si non celar ni lapen a od adur mesen apan si ili tum election pape hai ni lapen a order dur mesen akeja abang asongja along si ili tum dunan po nili tum bor i olo la solam ke claim ya so kami claim ya pan APHLC pen lamat la porlo ta theklo ni tum karbiang long ke APHLC tum election ta hai he mo ben pulo raidang inti nun rat lang hai du alang li ta batahi ni lo ne pi ne hai du election ke chengsi ga lang li APHLC ben le hai ga li alang li independent ben si ga hai ala bang so ningkan 1962 ningkan haru kreser ke bra thok ke rahini ningkan election dolo neli po bangela ke APHLC lo na pen anu ka prek atung ta APHLC lo kali APHLC neli po inu lo so anikan iturdun anu prek tum turdun arkom do ta the sara inti do arkom lai hoi tum do sara inti ka thar pu do sa tum he hoi do seta hala sohot APHLC pen ke haidun ke avidan lo 1962 anikan ke independent pen raidang inti haidun lo Paro kreser kebra trokebra ini anikan, lepen paro kreser kebra trokebra ke thom anikan si raidang intia bang APHLC nang dun election hai da rapi alang li bana dun tu ampen ke la phi ke paro kreser kebra troksia anikan election ke APHLC atiket ban si raidang inti election hai la pen non apian da 72 anikan paro kreser kebra Proxy kebra ini anikan election anta APHLC pensi hai lain lo lain kan APHLC tu ngah ho alam je than
law alam sige thang aron alam sige thang ama dogjin galide alam bangke la hello non rat atum kachire nahi ahok alam la pen ning chibinon ahok alam ka ningia bangke jok ta ningie tu theda dimini ahok alam magi setahalla si ahok lo aben jok ta ningie at lo pule ahok alam puta putu ni halaga ka pacho bai pina la posi ilitum kamat anai ke kimnir dam dok ni ke matlo la kitab odling ra ke thanware aron ala kitab odling men kitab pen por hevere ke thanware pulate la ka pacho bai ke kalilo je thanan ling sita an par ke hala kitab long ke to parlin thak ko jana la anut ka prek ko pini ke to parlin thak kitab nang on rong pa na tha an par ta son ba ya kalide sik schedule la kitab constitution la kitab ai hoi ke ka prek le ke to rong kalilo ke to shot kali neli aprang ye neli leaflet si to ko election awareness campaign hut leaflet kita parni partong si tokpo la si por hevere titila amar son tobom lo alam ta ong bom lo ange kai kile ni la son TV ver un kali ama se akitab ta figure tok de la helo akitab tok tu de 6 schedule daga 6 schedule ke kroi kre alam si daga se mege tok la pen rata tum chini ngi pusi itu munin akhai ke pilo la solam ta chini ngi pusi ingraji pen Thoughts on indigenous Indian Mongolian puta tokla rat atum karbi atum pi akhaila karbi atum aja atum ke ilitum area no munit puta se krong dun ahut penke non thuge pupelo tada ahut isige chitin lo area no munit ilitum area no munit kali la se la tokla itung Mongolian no munit thong nok bia purkimu lata along just met pu is anatu lage thong nok be ge henopik pu la pen thong nok be pan ka pithi ge chomang se ka pithi pu ta pu se ta la ka hok kali lage chomang la pithi kali chomang tum ke ko pu ka pithi ye lan ma chomang ri chu si thong nok be pan me sen pu si kang hwai kon si ame than ang phun ke raya bang pu si chi bi pon lo thong nok be pan cái nó đặt vào đây là cái thòng nọc bia phán nghe ninh phun nơi rai thao bồi phụ biết đẹp thôi là in phun cái rai chôm mang atum si kapit thi ta ho thar riêng lúc rong karmu hut si alam phan rin det tan ho lai hui ke la ga ka chum be alam sai sen la pen ge si ga APHRC ahut 1969 aning kan ko som si ilitum autonomous state ke wan noma la pen ko posom sia la bang so autonomous state ke war phik lo ma mata tum no ke war itum punang kok lo hala alidar bang khie tum hala tum si ke war pulo seta hala tum han kang wai man no de hala tum han kang wai ili tum se no wai ili tum munit tum ane ke war ili tum munit lo la republic day republic alam ben pudam no de ili tum munit si ke war lo athema ili tum si kang wai ke la phan la tuma phan na hello mo phi ili akai no claim de ka phi ai pu ninkan ha ninkan inkoi ninkan thong ke pa phi ninkan phok ke pa phi ai ala so munit ke mesen a holam ne na than no bai tum si pu ama kai ta pu bom alam lo ki thiar ni am hang ke thekar ni pulo te melur ke dam po mira lek pi dam po non mira lek semson sing ki ban mira lek pi melur ke na seta alang li statue bang ke la ta ka piviria panji kabor ilok lo non ta a statue ta lang intung te lo non ke alang li phan la pen a statue a kumlin ta lang intung te lo non ke puson arni aku nang le tu tang lo alang li phan amen ta ahu ti sige amen ka parnuan ta phere me ko an hala election ke hai tu nang li tum pan ko pinne nang video ti ko phere amen ta parnu hai ke ahu ti sige ilitum chingi lo ojit timung ake hai tu si jasemet semson singing tia pan pe the na ni pura alang litum aku pian tu lo son thak si mo phita la son ke man me de tia pan itum akum lin pan chor dom nam chor ke la ke thitang lu thana na tia mun elo akum lin ke la si ilitum ma thana ko kai ke ta
ร้อนนั่นเองเป็นละเป็นอดดุลไม่เสียนะบางเป็นกระจงหูกระจงฮีเป็นเล่นกันที่กระจงหูกระจงฮีเป็นน้องก็จะไปดูมุนิตตัวพันเกอิลิตุมลามันปีนันเนลูจริงนี่นะนี่ละสลามมาทักกลางก็เปียกอนมาลาsiอิลิตุมส่วนมาทักกลางนั่นนี่ลาsiปีนี้ลาRepublic Day India na Republic Day ni ni dum APHLC pen ni APHLC Presiden hisapan kipu kang tung ke lai lo political aja kong ili tum rat tum hanang pidat lo pen itum rat atum si chini pen menangi alam dog jin alam kali lapen alam dog jin aling kali poisaron ulo pu aling kali mat borlo pu aling kali lapen ke ason kapijun ta tek waling kali ilitum amunit ko son ma ot adur lang si ilitum Allah amunit ching wai nang si lam ning si ni lam pini India Republic Day ar ni alam wan si kang ton galo